Number one ore Nyapara enene yakorokwa senator nere okobagera ase korwa Nairobi yatirimboka gocha naende ase risiko onyebwatia orore nki yakora. Omo MCA nere okomoreka orora ng'a keria yare gokora yakorire. Omogavana nere okoba na executive babaga ebitari ase enchera ebwenerete naende biaikerana. Ekero bono bitari goikerana, aba batato mbabwate esegesege. Aba batato nkogenda bare baikaransa, bataori barie ebinto biaito mweno ase enchera y'obokabara, naende goika tobaikere ase baberete. Momanyete buya, nsoka arabwo ng'a ribaga riatokire, bakabatebia ase ebigoyi. Aba MCA abasani bane, Babwenerete korigereria ebinto bia nyamira bikorekane buya, abande babutokanire bakari korigia ekia bwango bakobeka anda bebire egasi batomete. Baria bachorire batenerete igoro aria tibaba bagokora projects and programs boronge ebesa eye eserekari eiche ekore amaya ase egati nyamira na ase atobu are quite potential ase amang'ana amanene gokorekana. Baromereiri chimbu chi'obotumanu, batigire omochoko bw'amaya. Ekero naba omochumba esaa, ebesa eye nabeke emesa igoro, tokaagacha esukuru, tokaa omwana epasari, tokaagacha epaara, tokarugwa esofani, togakora onsi ase okobwenera, ayande togatigera Nyasae. Ekero chikura chigoika 2027, borania naende soka arabu, Tochore ne chisemi, tochore omo MCA omuya, omochumba omuya, buna bono oyo ore iga iga, buna korora ande. Monto tari koba omoikeranu lakini buna gotakoria are. Natakora buya bi tori korora ase agoeta. Bono aiga nyamira aro tori korora. Mo MCA omuya, mochumba omuya, omoseneta omuya, Omogabane ore boronge, egera omochoko bw'amang'ana nyamira arorekane ase chinchera chire chindonge.